اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فكل ما يبنى على قلوب الخلق يضاهي ما يبنى على أمواج البحر، فإنه لا ثبات له. والاشتغال بمراعاة القلوب وحفظ الجاه ودفع كيد الحساد ومنع أذى الأعداء، كل ذلك هموم عاجلة ومكدرة للذات الجاه، فلا يفي في الدنيا مرجوها بمخوفها، فضلا عما يفوت في الآخرة. فبهذا ينبغي أن تعالج البصيرة الضعيفة. وأما من نفذت بصيرته وقوي إيمانه فلا يلتفت إلى الدنيا، فهذا هو العلاج من حيث العلم. Maka bermula tiap-tiap barang yang dibangunkan akannya barang di atas hati makhluk itu menyamai ia barang akan barang yang dibinakan, yang dibangunkan akannya barang di atas gelombang-gelombang laut. فإنه لا ثبات له, maka sesungguhnya barang itu tidak ada ketetapan baginya barang. والاشتغال, dan bermula berbimbang dengan memelihara hati dan dengan memelihara kedudukan dan dengan menolak tipu daya segala orang-orang yang dengki dan mencegah menyakiti para musuh, itu bermula tiap-tiap demikian, itu kegundahan yang segera ianya kegundahan, dan mengeruhkan ianya tiap-tiap akan kelazatan kedudukan. فلا يفي, maka tidak seimbang di dalam dunia oleh harapannya dunia dengan ketakutannya dunia. فضلا عما يفوت, lebih-lebih daripada barang yang luput ia barang pada akhirat. Jadi likot, ka lôn peugah bahwa segala sesuatu yang terbina, segala sesuatu yang terbangun di ateueh até makhluk, nyan saban that lagée tapeugét bangunan di ateueh geulumbang laôt. Hana teutab dan hana kokoh. Oleh nyan berbimbang, peusibuk droe deungon menjaga até manusia. Tapeusibuk droe deungon memelihara kedudukan, mencegah, menolak tipu daya ureuëng-ureuëng nyang dengki, nyan dan menolak menyakiti daripada para musuh, nyan banmandum adalah kesusahan-kesusahan yang segera. Dan, ya, dapat mengacaukan, mengeruhkan kelazatan kedudukan. Ya, nyang ka tamita peue kheun mita susah nyang segera. Ya, susah inoe lam donya. Oleh nyan, gara-gara tapeutimang até manusia, tajaga kedudukan, kiban cara bék dengki lé ureuëng, kiban cara bék ilanyat lé ureuëng. Nyan gara-gara nyan kelazatan kedudukan nyan jeuet keu ceuko cit. Ya, arti jih jeuet keu reuloh cit. Nyang seharôh jih tanikmati lazatnya kedudukan, akan tetapi kacau kelazatan nyan, keuruh kelazatan nyan gara-gara peutimang-peutimang até ureuëng. Ya, maka Ya, marjuha la yafi bi makhufiha. Apa yang diharapkan daripada dunia itu tidak seimbang dengan yang dikhawatirkan daripada dunia. Atra nyang taharab hana imbang dengan atra nyang tatakuti. Taharab lazat bacut, susah ubé raya. Ya, nah. Fala yafi fi dunya marjuha, marjuun, marjuha bi makhufiha. Hana seimbang antara harapan, ya, dengan kekhawatiran nyan hana imbang. Rayeuk kekhawatiran ketimbang daripada atra nyang taharapkan. Leubeh-leubeh lom bisa menghilangkan bahagian geutanyoe uroe akhirat. Meunyoe tatinjau keupada atra nyang luput watée uroe akhirat, nyan ka hana bandeng lé. Nyoe tabandeng harapan donya, atra peue kheun bahagian inoe dalam donya, deungon keukhawatiran inoe dalam donya. Nah, nyan mantong ka hana seimbang. Fahadza yanbaghi, fabihadza yanbaghi an tu'alijal basiratu dhaifatu. Maka dengan ini itu pantaslah bahwa mengobati oleh an tu'alaja, ya. Fabihadza yanbaghi an tu'alajal basiratu dhaifatu. Maka dengan ini pantaslah bahwa diobatkan, ya, akan penglihatan mata hati yang laih, ianya basirah. Ya, nyan meunyoe basirah geutanyoe mantong leumoh, mata hati geutanyoe gohlom kuat, nyan lagée cara sak nyoe likot nyang keunan tapeuubat supaya geutanyoe bék cinta terhadap kedudukan. Ya, bahasa tu'ét jih pu, harapan hana sesuai dengan garapan. Ya. Ya, keuseunangan hana imbang ngon susah. Mangat hana sabe ngon hék. Brat hék, ubeuet mangat. Ya, brat susah, ubeuet seunang. Nyan meunyoe tapeutimang keududukan geutanyoe dalam até manusia. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang leumoh mata até, atau geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang awam, nyang keu lagée nyan cara tapeuubat. Ngat bék galak teuh. Hék hana sabe ngon hak. Rayeuk hék, ubeuet hak. Wa amma man nafadzat basiratuhu wa qawiya imanuhu fala yaltafitu ila dunya. Dan adapun bermula siman yang tembuslah mata hatinya man dan kuatlah imannya man, maka jangan berpaling ia man kepada dunia. Meunyoe ureuëng nyang mata até, mata baten geuhnyan ka kuat, lheueh nyan iman geuhnyan kuat, nyan cara geupeuubat cinta kepada kedudukan hana peureulée kalon kepada dunia. Nyoe ureuëng jih bunoe likot ka geuyue kalon, hék hana sabe ngon hak. Meunyoe ureuëng nyang ka kuat basirah, nyan hana payah kalon keunan tadi, bék keunan kalon ia. Fahadza huwal ilaju min haitsul ilmi, maka bermula ini, dianya ini itu pengobatan dari segi ilmu. Ya, nyan atra geupeugah sak nyoe likot, nyan cara tapeuubat cinta kepada kedudukan min haitsu, dari segi ilmu dan pengetahuan. Nyan ban. Jadi, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang kuat iman, nyang geuingat mantong peue luput akhirat gara-gara cinta kepada kedudukan. Ya. Ya. Nyang geutanyoe nyang mantong awam, hék that. Ya, hék that taudeb. Nyoe tapeutimang kedudukan lam até manusia nyan hék that. Nyoe ureuëng ka kuat geudeh ju kalon akhirat, hana kalon keunoe donya. Wa amma min haitsul amal, fa isqatul jahi an qulubil khalqi bi mubasyarati af'alin yulamu alaiha hatta yasquta min a'yunil khalqi. Wa tufariquhu ladzatul qabuli, wa ya'nisu bil khumuli, wa yaruddul khalqa, wa yaqna'u bil qabuli minal khaliq. Dan adapun dari segi beramal, dari segi perbuatan, itu maka niscaya bermula menggugurkan kedudukan, itu maka niscaya bermula dianya pengobatan itu menggugurkan kedudukan di dalam até-até manusia. Wa amma min haitsul amal, fahuwa isqatul jah. Dan adapun bermula, dan adapun pengobatan dari segi perbuatan, itu maka niscaya bermula dia pengobatan dari segi perbuatan itu menggugurkan kedudukan daripada até makhluk. Kiban cara? Bi mubasyarati af'alin, dengan melakukan perbuatan-perbuatan, yulamu alaiha, yang dicelakan akannya seseorang di atasnya perbuatan. Ya, nyoe cara peuubat di segi amal kiban. Tapeubuet-buet, tapeugugur kedudukan geutanyoe daripada até ureueng. Nyoe beureukan ureueng nyan condrong até keu geutanyoe, nyoe tapeubuet-buet kheun condrong nyan tapeugugur. Kiban cara? Deungon tapeubuet-buet nyang, peue kheun, nyang dicela geutanyoe gara-gara buet nyan. Gara-gara tapeubuet-buet nyan, dicela lé ureueng-ureueng nyang ka fanatik keu geutanyoe, lé ureueng-ureueng nyang ka sayang geutanyoe, dicela. Hatta yasquta min a'yunil khalqi, sehingga gugur ia seseorang daripada pandangan-pandangan makhluk. Ya, tika cela tu nyan ka hana nyang gab lé, hana kira lé. Wa tufariquhu ladzatul qabul, dan diceraikan akan dianya seseorang oleh lazat penerimaan. Nyoe beureukan mangat geutanyoe watèe sambot lé ureueng, ya, meurasa lazat watèe peutimang lé ureueng, watèe dudoe, lazat nyan ka icre geutanyoe. Hai peutimang teuh lé, hai sambot teuh lé. Wa ya'nisu bil khumul, dan berjinak-jinak ia seseorang dengan khumul. Ya, berjinak-jinak dengan khumul, menyembunyikan diri, lawan daripada masyhur. Tabiasakan droe teuh dengan, ya, dengan hana popularitas lé, atau hana lé viral gitu. Hai teurimong teuh lé, lé ureueng. Ya, ka tasöm droe teuh. Wa yaruddul khalqa, dan menolak ia akan makhluk. Wa yaqna'u, dan mempadai ia dengan penerimaan daripada Khalik. Ya. Jadi, meujinak-jinak dengan menyembunyikan diri daripada kemasyhuran, lé nyan menolak makhluk, ureueng ramé, dan tapadai mantong dengan kabul daripada Khalik, daripada Allah. Hana iteurimong lé manusia, hana peue-peue. Nyang penting neuteurimong lé Allah. Wa hadza huwa mazhabul malamatiyati. Dan bermula ini menggugurkan kedudukan dengan melakukan perbuatan yang tercela, itu mazhab malamatiyah. Peugugur kedudukan dalam até manusia dengan melakukan perbuatan yang tercela, nyan adalah mazhab wali malamatiyah. Ya. Wali yang malamatiyah nyan adalah wali-wali yang secara zahir gobnyan hana hi wali. Ureueng ka lheueh teuseutôt deungon takrif, ya. Malamatiyah. Jadi, tatkala lahé gobnyan hana hi wali. Ya, buet nyang peubuet, ya, hana hi buet wali. Inoe lé na geutakrif. Meunyoe makna droe malamatiyah, ya. Wa hum taifatun minal fuqara. Wa asasu tariqihim ala tahqiqi kamalil ikhlas. Dan bermula mereka itu malamatiyah, itu satu kelompok daripada orang-orang fakir, dan bermula pondasi jalan mereka itu, itu sabit di ateueh memastikan sempurna ikhlas. Nyan malamatiyah. Taifatun minal fuqara'i wa asasu tariqihim ala tahqiqi kamalil ikhlas. Satu kelompok daripada ureuëng-ureuëng fakir yang pondasi tarikat ureuëng nyan adalah memastikan sempurnanya ikhlas kepada Allah Taala. Nah, jadi hana peutimang manusia nyan meubacut. Hana mengambil bahagian daripada donya nyan meubacut. Sehingga watée kalon lé ureuëng zahir geuh nyan hana nyang gab geuh nyan. Hana nyang gab geuh nyan sidroe ureuëng saleh, hana nyang gab geuh nyan, peue kheun ureuëng nyang leubeh, apalagi wali. Meunteu lagée na ureuëng, meunteu na beurita, meunteu wali malamatiyah nyan, meunteu geujak meu'en, peue kheun. Beuliah nyan keu na tu tingkat nyan. Ya. Keunan ureuëng meugah tu. Ya. Meu'en beuliah nyan, meunteu nyan wali, ya. Ya. Wali malamatiyah. Hanjeuet, hanjeuet di tu tingkat nyan meunan. Buet nyang tercela tetapi tidak berdosa. Nyang buet berdosa, nyan jeuet. Kampung kan? Ya. Jadi, malamatiyah adalah sekelompok ureuëng-ureuëng fakir yang asas geuh nyan, pondasi geuh nyan, dasar geuh nyan adalah memastikan sempurna ikhlas. Id iqtahamul fawahisya fi suratiha. Karena melakukan oleh mereka itu, ya, akan segala yang keji pada bentuknya segala yang keji. Ya. Jadi lé ureuëng malamatiyah nyan geupeubuet nyang lahé jih buet nyan keji. Ya, tapi kon buet berdosa, hana gét, hana layak geupeubuet buet nyan. Tapi nyan geupeubuet. Keupeue geupeubuet buet nyan? Liyusqitu anfusahum min a'yunin nas, supaya bahwa menggugur oleh mereka itu akan diri mereka itu daripada pandangan-pandangan manusia. Ya, watée ka geupeubuet buet nyang lahé jih, beuntuk jih nyan hana gét, eunteuk gugur pandangan geuh nyan bak manusia. Ya. Nyang awai ka condrong até keu geuh nyan, ka ifanatik keu geuh nyan, dudoe hana jadeh lé, teulah ifanatik awai. Ya, nyan malamatiyah. Watée ka gugur, fayaslimu min afatil jah, maka selamatlah mereka itu daripada penyakit kedudukan, penyakit cinta kedudukan. Ya. Watée ka gugur geuh, hana nyang gab lé geuh, ka seulamat geuh. Iga nyan nyang peureulée, nyang keu nyan geuseulamat geuh. Nyan bèk salah-salah surah ni. Li'anna min sya'nihim innahum la yudhiru ma fi batinihim ala zahirihim. Wa yada'unal umura mawadi'aha. La tukhalifu iradatuhum wa amaluhum iradatal haq, wa amali. La tukhalifu iradatuhum wa ilmuhum iradatal haqqi wa ilmahu. Wa la yunfaunal asbabal lati fi mahallin yaqtadi nafyaha wa aksahu. Fa inna man dafa'as sababa min maudhi'in asbatahu wadi'uhu faqad safahu, faqad safaha wa jahala qadrahu. Wa man i'tamada alaihi fi maudhi'in nafahu, asyraka. Wal haddu wa haula'i humul ladzina jaa fi haqqihim au liyati tahta kibabi la ya'rifuhum ghairi. Karena bahwa sungguh sebahagian daripada kedudukan mereka itu, itu bahwa sungguh mereka itu, itu hana geupeulahé. La yudharu, itu tidak dinampakkan akan barang pada batin mereka itu, di ateueh lahé mereka itu. Ya, jadi, sya'nu jih, ya, kedudukan wali malamatiyah nyan, atra nyang na dalam até nyan hana geunampakkan di ateueh zahé. Alheuh nyan meletakkan urusan mawadhi'aha pada tempatnya. Wa yadha'unal umura mawadhi'aha, dan menempatkan oleh mereka itu akan segala urusan pada tempatnya. Jadi hana menyalahi, ya, masing-masing nyan pada tempat droe. Wada' syai' fil makan. Hana mukhalafah oleh iradah mereka itu dan oleh ilmu mereka itu akan iradah Allah dan ilmu Allah. Antara iradah geuhnyan ngon iradah Allah Taala nyan hana mukhalafah. Dan hana geupeunafi oleh mereka itu akan sebab-sebab allati pada satu tempat yang dikehendaki ianya tempat akan nafinya sebab dan sebaliknya. Hana geupeunafi oleh mereka itu akan sebab allati fi mahallin pada satu tempat, yang dikehendaki ianya tempat akan nafinya sebab dan sebaliknya. Jadi, sebab yang dikehendaki, sebab yang na pada satu mahal, yang dikehendaki lé mahal nyan keu nafi sebab. Nyan hana geupeunafi. Hana geupeuhana sebab-sebab yang na bak saboh teumpat, yang dikehendaki lé teumpat nyan akan nafinya sebab. Dan seubalik jih, hana geupeuseubut sebab-sebab bak saboh teumpat, yang dikehendaki akan seubutnya sebab. Fa inna man dafa'a sababa, maka sesungguhnya siman yang menolak ia siman, atau yang menafi ia nyaman akan saboh sebab daripada saboh teumpat, asbatahu wadi'uha, wadi'uhu yang geupeuseubut akannya sebab oleh wadhi'nya sebab, faqad safaha wa jahala, maka sungguh bodoh ia man dan jahil ia nyaman akan kadarnya wadhi'. Dan bermulasiman yang berpegang ia man di ateuehnya sebab pada satu tempat yang geupeunafi ianya wadhi' akan dianya sebab. Asyraka, niscaya syirik, ipeusyarikat ianya man. Nah. Nyan makna bunoe peue? Hana geupeunafi sebab pada satu tempat ia ikehendaki kepada nafinya sebab. Pakon? Karena ureuëng nyang geupeuhana sebab daripada saboh tempat nyang ka geupeuseubut sebab nyan oleh wadhi'nya sebab. Wadhi' itu Allah. Allah Taala neupeuseubut sebab nyan bak saboh tempat. Ya. Geutanyoe tapeunafi sebab nyan. Nyan inan berarti bodoh. Ya, safaha wa jahala, bodoh terhadap kadarnya wadhi' yang menciptakan sebab. Lheueh nyan sibeurangkasoe ureuëng nyang berpegang jih di ateueh sebab bak saboh tempat nyang lé pencipta sebab geupeunafi sebab nyan bak tempat tersebut. Nyan meunyoe geuiktimad inan sama dengan geuhnyan asyraka, ka geupeusyarikat wadhi', geupeusyarikat Allah. Wal haddu wa haula'i humul ladzina jaa fi haqqihim auliya'i tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi. Nah, dan bermula had, dan bermula mereka itu, malamatiyah nyang bunoe, itu bermula mereka itu, itu alladzi, yang datang pada hak mereka itu oleh wali-waliku di bawah kubah-kubahku. La ya'rifuhum, yang tidak mengenal akan mereka itu, ghairi, oleh selain aku. Ya, jadi meunyoe geubeuet malamatiyah nyan hana soe turi selain daripada droe Allah. Gobnyan wali, nyan nyang na teupeue droe Allah. Ya, nyang laén hana peue kheun, hana soe turi. La ya'rifuhum ghairi. Alladzi jaa fi haqqihim. Alladzina, orang-orang yang datang pada hak mereka itu, auliya'i, oleh aulia-auliaku. Tahta qibabi, di bawah kubah-kubahku. La ya'rifuhum ghairi, yang tidak mengenal akan mereka itu, alladzi, oleh selain aku. Nyang keunan wali malamatiyah. Ha? Droe geuh? Ya. Idroe geuh hana sih? Nyang mantong geuteupeue droe geuh nyan. Mong nak kah? Nyang wali nyang geuteupeue droe wali. Ka najah ni. Jadi ya, maksud boleh teupeue kan berarti wali malamatiyah, ya. Wali yang diizinkan untuk melakukan perbuatan-perbuatan haram. Tetap ureuëng nyan pu wada' syai' fil makan. Ya, wada' syai', ya, fil makan. Meunyoe sebab nyang sebut pada saboh teumpat, nyan tetap nyang geuisbat sebab nyan. Nyang nafi tetap nafi. Hana menyalahi dengan iradah Allah Taala. Sabab meunoe jih, wali nyan ureuëng nyang beradab. Adab lahé, adab baten ka ék geujaga. Kan? Ya. Maksud na ureuëng nyang lahé gobnyan hana adab, hana mungken gobnyan wali. Sama adab lahé han ék geujaga. Pane mungken ék geujaga adab baten. Kiban? Nyan nyang teupeue wali laén. Di wali nyang laén nyang teupeue jih nyan wali, nyan hana geuanggab sidroe wali, hana teupeue sidroe wali. La ya'rifuhul wali illa wali. Hana dituri sidroe wali kecuali oleh wali. Ya. Jadi na ureuëng laén nyang geuturi geuh nyan wali. Nyang meunyoe beutôi-beutôi wali. Nyang ladôm meunoe, hai wali, kon wali, tapeugah ju wali. Ha, wali gampông. Ha, wali nikah, kan? Ha, wali nanggroe. Meunyoe nyang keubeh buet wali, nyang turi wali. Geutanyoe meunyoe takalon, ya, wali takheun. Nyan belom teuntèe beutôi geutanyoe, meunurot geutanyoe. Meunyoe malamatiyah, la ya'rifuhum ghairi. Meunyoe wali malamatiyah nyan, nyan la ya'rifuhum ghairi, hana soe teupeue selain daripada lôn. Allah nyang teupeue. Allah nyang turi tau. Nyan dak wali nyang laén berarti hana geuturi nyan. Kiban? Wali. Ah, meunoe nyoe geutanyoe meusti kan tapeugah-peugah wali geutanyoe. Nyoe geutanyoe kan tapeugah-peugah na wali. Ya. Nyang bak ureuëng, nyang bak ureuëng, nyang teuh wali. Nyan, ri droe, pokok jih wali nyoe ka lagèe nyoe. Ya. Kan makna jih até hana turi wali, tidak ada ilmu tentang wali ke? Ya. La ya'rifuhum, hana soe turi wali nyan kecuali wali nyang laén. Nyan tanyoe meusti nyang tabaca nyoe, oh, ciri-ciri wali. Ya, nanti tanyoe nyang teuh sosok wali. Ya, lagèe taturi tanyoe. Ya, untuk na ureuëng teungab-teungab di ka tapeugah wali tanyoe. Ya, na ureuëng hana peuubat kurab pih nyang ka wali. Ya. Kiban? Kon. Untuk putra manusia nyang rahsia keuwalian. Kadang nyang beusoe nyan istidraj, kadang nyang beusoe nyan sihé. Hah? Nyang keu karamat nyan kadang istidraj. Karamat nyan kadang sihé, bak geutanyoe karamat. Padahai geubri buet sihé kadang. Kan? Ya, leupah tapareksa lé bang. Sehingga meunyoe na ureuëng jeuet geupo di ateueh awan, jeuet geujak di ateueh ié, jeuet geuduek-duek lam apui, nyan bék lé teutipu gata meunyoe gohlom tapareksa syariat geuh nyan. Ngon syariat na meulanggeh, hana meulanggeh. Nyan gohlom pasti sit jipo ateueh awan bunoe keuramat. Ya, pokok jih ka na hi nyoe ilée. Lé nyan tapareksa lom. Ya, wah, na ileumé meuringankan tuboh. Gét kiai peue ikheun, peue aji santang ikheun. Ata bak serial nyan. Kan? Kayak, na ilmu meuringankan tuboh tu kadang. Teuga gapai doa nyan. Gét ureuëng rhah minyeuk ngon minyeuk, rhah muka ngon minyeuk tutong, nyan peue wali. Nah, doa nyan kadang doa minyeuk. Kan? Teubalek badam teuh ngon jaroe ju geulhuek meunan. Peue nyang wali, lom teuh kadang nyang piluho nyang na nampak lom. Na doa kadang. Sabab di wali nyang beutôi nyan pih nyan ya keu keuramat nyan. Keu keuramat ya ke. Peue nyang geupeureulée trok nyang kaya ke nyan. Nyang ke nyang beutôi wali. Atau ureuëng-ureuëng nyang ka brat-brat saleh, ya. Ya, that deuk lôn raya, boh kheun. Naseuhat ka trok ureuëng jak bloe bu, ka trok ureuëng jak jok bu, ya. Ya, ya, buka, ya. Ya, ban tapeugah deuk ka na ureuëng mé bu. Nyan teuh ka tapeugah ka keuramat droe bu, eh. Ya, keuramat droe pantang kuning. Ya, paling teuga kupeugah, takheun, kan. Ya, di ureuëng nyan, ya, nyan. Takot istidraj. Ngon gara-gara nyan, ya, lalée geuh nyan kepada Allah. Jadi, bak geutanyoe meunyoe tapeugah keuramat ureuëng, hana geuteupeue droe keuramat. Nyang keuh até ka lagèe nyan, nyan peue nyoe teuma nyan wali. Peue nyoe teuma nyan wali, nyoe meuseu ka masyhur meuseu kan. Ka ipeugah-peugah lé ureueng, Teungku Pulan wali. Soe nyang peugah-peugah, hai ureueng. Soe ureueng nyan? Teumasok bang nyang mè-mè boh timon. Ha, beutôi kan? Ureueng mè eungkôt Medan. Lôn meurumpok inoe, ka meurumpok idéh lom gobnyan geupeugah. Nyan ureueng nyan peugah gobnyan wali. Nyan ragu teuh, peue nyoe teuma nyan wali. Masyhur ka masyhur nyan wali, tapi nyang tukang peugah ureueng-ureueng nyoe. Nyang makna wali peue la ya'riful, peue kheun la ya'riful wali, la ya'rifu waliyan illal wali. Hana soe turi sidroe wali keucuali oleh wali nyang laén. Nyoe nyang peugah-peugah nyan wali, kon wali. Nyan ragu teuh, peue nyoe gobnyan wali. Nampak? Ya, hai ka ipeugah-peugah lé ureueng nyang wali. Nyang peugah gobnyan, Teungku Pulan wali soe? Kon wali tapi. Na meunentang ngon kaedah hana soe turi wali keucuali oleh wali. Hai na meunentang. Hai gobnyan ka masyhur nyoe ban saboh keucamatan gobnyan wali. Hai nyang tukang peumasyhur ureueng nyoe. Ya, geupeugah nyang na turi wali, nyang keu wali nyoe, nyang peugah-peugah wali, awak nyoe. Tanda jih kalau teuntèe wali. Hai na meunentang. Ka kan? Wali nyang ureueng dak hana lahé keuramat, meunyoe wali, wali dia. Dah hana deuh keuramat ke. Meunteuk gobnyan wali, wali dia. Gimana? Hana mesti. Nyang pasti wali nyan ureueng nyang ka gleh até. Gleh até daripada reuen-mareuen, ya, meuikat até ngon Allah Subhanahu Wa Taala, nyan ka wali. Syariat bereh, até meunan, nyan ka wali, peue keu na keuramat nyan atawa hana keuramat. Peue keu nyan ipeugah lé gob wali atawa hana ipeugah. Ureueng pih ka lheueh meurumpok di takrif wali. Aneuk miet na wali. Ureueng pungo na. Nyan lam kitab, lam peue kheun, lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ya, bah. Di saat ureueng ka putôh tauhid gobnyan, ka beupegang kepada Allah Taala, nyan ka na sifeuet wilayah bagai. Lagèe soe? Lé Abu Ishaq geukalon sidroe aneuk miet, aneuk miet lam padang. Lam teumpat nyang tandus nyan, hana beukalan. Geutanyoe ngon jak, lôn jak u Meukah. Mak geutanyoe tajak u Meukah hana sapeue na. Ngon teumpat tajak, hana beukalan. Dudoe teujaweueb aneuk miet, meunyoe ka meunan ka jeuet jak. Jaweueb lé aneuk miet nyan, peue kheun, Yang Maha Kuasa Allah yang Maha Kuasa di atas segala-galanya sangat, sangat kuasa. Geupeutrok lôn u Meukah keudeh ngon tapak tanpa beukalah. Nyan lah kira-kira jawaban nyan. Dudoe geukheun lé Abu Ishaq, "Ah, nyoe ka meunan ka jeuet jak." Ya. Bukon aneuk miet biasa, padahai ka luar biasa. Ka. Wa hadza ghairu jaizin liman yuqtada bih, dan bermula ini melakukan perbuatan yang keji, ya, atau meruntuhkan kedudukan dengan melakukan perbuatan yang keji, itu tidak boleh. Liman yuqtada bih, bagi siman yang diikutkan dengan nyaman. Meunyoe ureuëng nyang gobnyan panutan, nyan hanjeuet peubuet-buet nyan. Meunyoe ureuëng nyan panutan gob, ikutan gob, hanjeuet peubuet-buet, ya, nyang nampak zahir jih keji. Pakon? Fa innahu yuhinud dina fi qulubil muslimin. Karena sesungguhnya, ya, melakukan perbuatan yang keji bunoe itu mendaifkan, itu melemahkan akan agama di dalam até, ya, ureuëng-ureuëng Islam. Nah. Ya, jadi, peue kheun, mengobati cinta kepada kedudukan dengan menggugurkan, dengan melakukan perbuatan yang keji, nyan tidak boleh dilakukan oleh orang-orang yang menjadi panutan. Ya, karena jeuet keu leumoh agama lam até muslimin. Wa ammal ladzi la yuqtada bih, dan adapun bermula alladzi yang tidak diikutkan dengannya alladzi, fala yajuzu lahu ay yuqaddima ala mahdurin, maka tidak boleh bagi siman oleh bahwa mendahulukan ia man di atas perbuatan yang haram. Li ajli dzalika, karena demikian. Meunyoe ureuëng hana gobnyan hanjeuet, hana, kon panutan gobnyan. Hanjeuet cit geupeubuet buet geudahulukan geutaju di ateueh perbuatan nyang hareuem. Karena alasan menggugurkan kedudukan bunoe dalam até manusia, hanjeuet cit. Nyang jeuet kiban, bal lahu ay yaf'ala minal mubahat ma yusqitu qadrahu indan nas. Ya. Tetapi boleh baginya siman yang la yuqtada bih, oleh bahwa berbuat ia nyaman dari perbuatan-perbuatan mubah akan ma yang menggugurkan ia nyaman akan kadar nyaman di sisi manusia. Nah, meunyoe ureuëng nyang kon panutan gob, nyang jeuet geupeubuet untuk meruntuhkan cinta kedudukan, yaitu dengan melakukan perbuatan-perbuatan mubah yang bisa menggugurkan gobnyan daripada até manusia. Buet mubah yang bisa menggugurkan kadar gobnyan di sisi manusia. Nyan jeuet. Nyan buet hareuem jeuet. Ya? Ya. Nyan payah taingat. Ente ke keunan cerita-cerita teuh buet-buet tanyoe jameun. Ha? Teuh buet lôn, mungkin teuh buet ureuëng droe na that lé. Nyan teuh buet lôn na wali geutoh yue iek angkoh ramé. Pakon geutoh iek aulia keu nyan? Geutoh iek angkoh ramé, pakon geutoh iek angkoh ramé? Ai pane na geutanyoe, tanyoe pane nyang ureuëng deuh mata keuleumo. Ya, ya, na, na. Ya, wali meunan, na. Ya. Nyang teutak-tak nyan ureuëng peugah wali kah. Teuh jeuet teuma. Ya. Ya, hikayah-hikayah model nyan. Kama ruwiya anna ba'dal muluk qasada, anna ba'dal muluki qasada ba'daz zuhadi. Falamma alima biqurbihi minhu istada'a ta'aman wa baqlan wa akhadha ya'kulu bisyarhin wa yu'azzimul luqmata. Falamma nadhara ilaihil maliku saqata min ainihi wansarafa. Faqala az-zahidu, "Alhamdulillahilladzi sarrafaka anni." Sebagaimana barang diriwayatkan akan barang akan bahwa sebagian raja-raja bermaksud ianya ba'at raja akan sebahagian orang-orang zahid. Maka manakala mengetahui ianya zahid dengan dekatnya raja daripadanya orang zahid, niscaya meminta ianya orang yang zahid akan makanan dan sayur-sayuran. Wa akhadha, dan mengambil ia, dan mengambil ianya orang zahid, lagi yang makan ianya orang zahid, bisyarhin, dengan rakus. Wa yu'azzimu, dan memperbesar ianya orang zahid akan suapan. Ya. Jadi, na sidroe raja geuneuk jak bak sidroe ureuëng zahid. Watée geuteupeue lé ureuëng zahid nyan raja ka tong gobnyan, geulakée makanan, geulakée gulée-gulée tu. Ya, até ka ijok makanan ijok gulée, geupajoh tu, cara pajoh keuban ureuëng bulông. Ya, óh lheueh nyan ap cukôp raya. Ya, meunan-meunan juga ap. Nyan gulée geuculok-culok ju lam babah geuh meunan. Ya, ap meunoe ju. Falamma nadhara ilaihil malik, maka manakala melihat kepadanya oleh raja, saqata min ainihi, niscaya gugur ia orang zahid daripada pandangannya raja. Kalon di raja, iban cara peugah geuh nyan zahid, cukôp bulô keumeupeuan gob. Ya. Teupeujôh bu nyang teupeujôh makanan, bu keu meusilét bak muka nyang baraya ap, lagée ap aneuk miet dia kan. Nah, nyang gulée geuculok ju lam babah. Ya. Wansarafa, dan berpaling ianya raja. Oh, kon nyoe jak peugah ureuëng zahid, ureuëng saleh, nyang pane nyoe ureuëng saleh, oh, jak takwo keu raja. Ka hana jadeh gak meujamé lé. Ya, faqala zahid, maka berkatalah orang zahid, "Alhamdulillah, Allah alladzi yang telah memalingkan ia akan engkau daripadaku." Alhamdulillah, Allah Taala kan geupaleng gata daripada lôn. Nyan geuh nyan geupeubuet bunoe geupajoh cara pajoh ureuëng rakus keupeue. Nyan kan mubah, ya. Ya, enteuk taap bu rayeuk ka mubah. Ya, kan? Ya, teuculok ju rumpun bak-bak labah tu meusti. Mubah cit. Ya. Tapi ngon gara-gara geupeubuet nyan, gugur pandangan gobnyan daripada raja nyang geupeureulée nyan. Nyan lagée-lagée nyan buet nyang jeuet peubuet. Wa minhum man syariba syaraban halalan fi qadhin launuhu launul khamar. Dan sebahagian pada mereka itu, itu si man yang minum ia akan minuman yang halal di dalam botol. Bermula warna botol itu warna khamar. Na ladôm ureuëng meunoe geujieb ié, ié putéh, geuboh dalam kaca nyang warna jih lagée arak. Geujieb teuk. Hatta yudhannu bihi annahu yashrubal khamar. Sehingga disangkakan dengannya si man akan bahwasanya man itu minum ia akan arak. Fayasqutu min a'yunin nas, maka gugur ia man pada pandangan manusia. Dikala lé ureuëng laén ni, rupanya geujieb arak gobnyan. Kau hana deh peugah lé. Kan? Bai neujak nak peugah kau meude. Tu inak cok beureukat. Ikalon geujieb ié arak. Padahai ié putéh, geuboh lam kaca arak. Atau geuboh lam kaca nyang até trok ié putéh lam kaca nyan jeuet warna arak. Nah, ipike lé ureuëng bunoe nyang geujieb arak. Ka hana ipeureumeun geuh lé. Gimana? Nyan tika brok dan. Gobnyan geudong bak makam Tuhan. Eh? Ureuëng laén icurigai keu gobnyan. Hai peue makam Tuhan. Ya jih, ya, sok ié putéh lam kaca arak. Ha, pulang putéh geujieb kadang geupoyong droe lom bacut. Eh? Ha, sangka lé gob gobnyan jieb arak. Ya, kan ka brok dan gob. Ya. Pakon brok dan gob? Karena gobnyan geujak pasoe ié lam kaca arak. Ya. Wa hadza fi jawazihi nadharun min haitsul fiqh. Dan bermula ini pada bolehnya ini itu tinjauan, na pembahasan min haitsu ilmu fikih. Illa anna arbabal ahwali rubbama yu'alijuna anfusahum bima la yufta bihil faqihu. Kecuali bahwa sungguh orang-orang yang mempunyai hal itu terkadang-kadang mengobati oleh mereka itu akan diri mereka itu dengan ma yang tidak geuifta, la yufti bihi, yang hana geuifta dengan nyan ma oleh ulama fikih. Nyan atra tanyoe nyang meusé nyan teuntang jeuet atra nyan, nyan na pembahasan dalam ilmu fikih. Artinya ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tidak boleh. Ya. Kecuali, ya, ureuëng-ureuëng nyang ka mempunyai keadaan, ya, kewalian, tanyoe, terkadang-kadang geupeuubat droe geuh, geupeuubat nafsu geuh dengan sesuatu yang hana geuifta oleh ulama fikih. Hana geuifta boleh, hana geuifta kepada tidak boleh. Nyang atra-atra nyan geubuet. Tapi meunyo ka nyang ka geuifta tidak boleh oleh ulama fikih, han cit geubuet. Ya, nah. Ya, bangka. Meunyoe bak nuskah laén na tambahan dah. Nah, cerita raja nyang bunoe. Sampai geutanyong lé raja. Ya, fa inna rajul qila lahu huwa hadza. Ya, tanyong lé raja, nyang teuh, ureuëng nyang peugah lé gob nyan ureuëng zahé that, saleh that. Jaweueb, "Hadzal ladzi ya'kulu." Nyan keuh nyang raya eumpeuen bunoe, nyang pajoh eumpeuen bunoe. Ha, nyang pajoh makanan bunoe, nyan keuh geuh nyan. Ha. Ya, qalu, "Oh, na'am." Qala, "Ma inda hadza min khairin." Ya. Oh, meunyoe nyan hana keubaikan. Ureuëng model-model tanyoe nyan hana keubaikan bagi nyan. Ya. Geukheun lé ureuëng zahé bunoe, rajul bunoe, "Alhamdulillahilladzi sarrafaka anni bima sarrafaka bi." Geutanyong di, nyang teuh, waliullah pulan. Nyang keuh nyang pajoh makanan bunoe. Nyan. Hana peue taharap teupeu, hana peue tayom doa, hana kan? Ya. Jadi, putra pembahasan min haitsu fikih. Pembahasan min haitsu fikih, fa innal fiqha la yura zalika jaizan. Wa yufta bi hirmati fi'lihi li ajli tasybih. Kan fikih. Karena sesungguhnya fikih itu la yara, tidak melihat yang fikih akan demikian, akan yang boleh. Wa ifta, dan memfatwa ianya fikih dengan haram, perbuatannya karena tasybih dengan muharramat. Karena menyamakan dengan perbuatan yang haram. Lagèe ureueng boh ie putéh lam kaca arab. Nyan hanjeuet nyan. Tasyabuh. Ya, menyerupakan diri dengan kelakuan orang-orang maksiat nyan haram. Hanjeuet. Ada ureueng geujieb ie putéh bunoe kaca nyan, nyang geuja lom api-api, api-api meunan. Ya? Hanjeuet nyan hareuem. Ya? Tasybih. Li ajli tasbihi bil muharramat. Karena tasbih Menyamakan dengan perbuatan yang haram. Gimana? Meuseu na geupeubuet meunan. Ya. Berarti salah nyoe. Geupeubuet nyoe. Buet mubah yang bisa meruntuhkan, kon buet mubah yang diharamkan. Buet mubah diharamkan. Kiban buet mubah diharamkan? Buet nyan buet mubah, tapi diharamkan karena sesuatu yang lain. Ternyata karena tasybih. Ya. Hai, boh ie lam kaca arak. Kan jeuet, jeuet taboh, jeuet han. Ha, lheueh nyan ie putéh. Mubah cit, jeuet pih jeuet, han pih jeuet. Tapi karena tasybih jih dengan yang diharamkan, maka haram. Nah, jadi zati jih mubah. Ya, aridi jih haram. Ya. Jadi nyang jeuet peubuet pun buet mubah yang tidak diharamkan. Ya, nyan nyang jeuet. Tapi buet nyan meruntuhkan. Meruntuhkan wibawa. Enti gak meulakée. Gak meulakée bak ureuëng. Nyan kan mubah. Ya. Gobnyan buet, ya gobnyan peubuet nyan dosa. La taqumanna, la taqumanna fi maqami ittiham. Jangan, ya, sekali-kali kamu berdiri pada makam tuhmah. Ini dilarang. Hari. Keu ureuëng nyang brok sangka keu gobnyan, mungkin geupeumeu'ah. Ya? Ya, keu ureuëng brok sangka meusti geupeumeu'ah. Tapi nyang gobnyan peubuet nyan adalah buet teularang. Meusti ureuëng aduen jak duek ngon adoe lam seupôt. Nyang meusa-meusa. Nyan hareuem buet nyan. Karena makam tuhmah. Jadi ka hana peue mahram. Hana peue jih ngon mahram. Tapi karena nyan makam tuhmah, geularang. Jadi hak dosa jih karena aridi. Karena efek jih. Dicurigai lé gob. Ka. Jadi, meunyoe menurut fikih, ya, jieb ie nyang haleue di dalam kaca nyang warna jih nyan lagée arak, nyan meunyoe menurut ulama fikih tidak boleh. Ha, iya mon tetap hareuem. Hareuem jih karena tasybih. Karena menyerupai dengan yang diharamkan. Nyan jameun beujih kan watée musém-musém nyan, hayeue piep ganja. Ya, musém-musém soe piep ganja meusti hayeue. Nyan ureuëng teuiek jak lam kuah ramé, yue pi nyang meutai lé. Yue pi nyang meutai ka gét mirah nyan buet-buet meunoe. Meutai mandi. Ya, meutai ke. Ya. Mangat hi sagai. Sabab teuh hayeue soe nyang piep ganja meusti. Na saboh musém na. Jadi teujak kuah ramé, gohlom jak nyan upiet meutai. Ya, nyan peue sayu-sayu droe. Ya, tihôi lé ngon pura-pura na gét teudeungoe, kan? Ya, toi tanyong nyoe jaweueb jih. Oh, nyang lhée bak ka keunan. Nyan na musém nyan. Ka. Kiban? Meunyoe mantong dalam mubah jih, jadi tamong dalam menghinakan diri, meunyoe mantong dalam mubah jeuet, karena na maslahah, ya. Rayeuk seulamat geuinan. Ya, ketimbang ngon geupeubuet-buet nyoe, ya, rayeuk seulamat. Tujuan geupeuseulamat droe. Tapi menyelamatkan diri dengan perbuatan yang haram tidak boleh di, ya. Dengan teupeubuet-buet haram seulamat. Seulamat peue? Seulamat daripada kebahagiaan nafsu. Nyang untuk seulamat nyawöng. Kan jeuet. Hai ureuëng pajoh engke. Untuk mengobati nafsu. Tidak boleh dengan yang haram. Mahma ra'au islaha qulubihim fihi, kapan-kapan melihat oleh mereka itu akan memperbaiki hati mereka itu fihi padanya barang. Ya, jadi meunyoe arbabul ahwal, dina ureuëng-ureuëng nyang kana, ya, peue kheun sifeuet-sifeuet wali, ya. Ya. Nyan paleng-paleng nyang geupeubuet geuh nyan yaitu perbuatan nyang hana geuifta dengannya oleh ulama fikih. Watée geukalon maslahah até geuh, gét até watée geupeubuet-buet nyan. Nyang keu nyan sagai nyang na geupeubuet. Buet hareuem hana. Summa yatadarakuna ma farata minhum fihi min surati taksir. Kemudian geutadaruk, geudapatkan, kemudian kiban makna tadaruk nyang tempel gitu. Kemudian menempel oleh mereka itu akan barang yang kurang, yang barang daripada mereka itu, fihi padanya barang, min surati taksir, daripada bentuk taksir. Jadi nyang buet nyang geuh nyan nyang hi nyan taksir nyan teuk geutempel. Ya, geutadaruk, geupeubuet kembali yang bisa menutupi kekurangannya. Itu contoh, kama fa'ala ba'duhum, fa innahu urifa bizuhdi, wa aqbalan nasu alaihi, fadakhala hammaman, wa labisa siyaba ghairihi, wa kharaja fa waqafa fi tariq, hatta arafuhu fa akhadhuhu wa darabuhu wastaruddu minhu siyaba. Wa qalu innahu tarrarun. Wa hajaruhu wa aqwat, kali. Sebagaimana barang yang telah memperbuat oleh sebahagian mereka itu. Fa innahu, maka sesungguhnya Ba'at itu dikenalkan akan Ba'at dengan zuhud. Nah, sidroe ureuëng dikenalkan dengan zuhud that. Wa aqbalan nasu alaih, dan menghadap oleh manusia di atasnya Ba'at. Bina ureuëng ka condrong keu nyan mandum. Fadakhala hammaman, maka masuk ianya Ba'at akan hammam, kama isu uem. Wa labisa siyaba ghairih, dan memakai ianya zuhud Ba'at bunoe akan pakaian lainnya. Wa kharaja, dan keluar ia. Fa waqafa fi tariq, maka berhenti ia pada jalan. Sehingga dikenalkan oleh mereka itu akan dianya Ba'at. Hatta arafu, sehingga mengenal oleh mereka itu manusia akannya Ba'at. Fa akhadzuhu, maka mengambil oleh mereka itu akan Yab'ad, wa darabuhu, dan memukul oleh mereka itu akan Yab'ad. Wastaruddu minhu siyaba, dan minta kembali oleh mereka itu daripada Yab'ad akan pakaian. Ya, jadi gobnyan ka meugah that zuhud, bina ureuëng ka ijak bak gobnyan tu. Ya, cok beureukat. Dudoe geutamong treuk nyang kama isu. Trok keunan geucok bajée gob, geusok ju. Di geusok teubiet, di teubiet, dang-dang bak jalan. Dudoe miteupeue lé ureuëng, gobnyan cok pakaian. Icok meuipoh treuk. Yusut pakaian nyan lom. Ya, wa qalu, dan berkatalah mereka itu, "Innahu tarrarun." Ya, apa makna jih? Tarrarun, wa huwa alladzi yaqta'un nafaqati ala ghaflatin min ahliha. Panyang that makna nyoe. Alladzi, yang memutuskan ia akan nafakah di ateueh kelalaian daripada ahlinya. Oh, artinya ureuëng beuh iet po. Tarun cit keulan bunga nai. Jadi, wa hajaruhu, dan meninggalkan oleh mereka itu akan Yab'ad. Peue makna? Ka keu nyan ju. Beurampah. Innahu tarrarun, sesungguhnya Ba'at bunoe itu perampas. Atau perampok. Ai gaga rampok bajée gob. Eh? Kaji nyan.